kwa mlandu amene iye akalandira chilango choyenera chifukwa pena anthuwa amapezeka kunena kuti alandira chilango chimenechi koma kwenikweni zinthu sisi mmene zimayenera kukhalira anthu amene sadapalamule mlandu umene akuganiziridwa angokhala maluma ungonena kuti akuti aja ndamfiti zimene zili mphekesera chabe sono mphekeserato zimathamanga kwambiri ngati moto wa wildfire mphekesera chabe akuti aja ati ndamfiti basi ifetu nthawi imwe malamulo kuwatengera m'manja mwathu amene watipha kupha kugwetsa nyumba kutani endi chimene chikuoneka kuti ndicho wawa kwambiri endi chimene chikumatsamwitsa kwambiri njonena kuti no zinthu izizi anthu akumaphedwa pamaso pa ana inuyo ndi ineyo mwina tingatokhalira namboni so kunena kuti mwina takulirapo tili achichepere sitimaonako maliro iyayi maliro anali chinthu choopsa endi cholemekezeka kwa basi koma ana masiku anowa munthu akumaphedwa iwo aja ndikumaonerera mpaka munthu ndithu kufika poti wafa zinthu zimene zitazakuonerera kodi ndikuti ndi mbado wanji umene tikupanga tikubweretsa kutsogolo ana amene wawadzakhala mtundu wanji kutsogolo ndekuti zidzakhala zokhazokhazo chifukwa zikhala kunena kuti no chimene umamudzala mwana ndi chimene amadzakhala awo ati kwadzala adakala achichepere kusonyeza kuti ndi chimene atakule nacho kunena kuti no munthu akalakwira munthu akapeza amene akuyenera kuphedwa kusonyeza kuti tikuchotsamo chauzimu mwana tikwachotsa mantha kusonyeza kuti angathe kupanga chilichonse chimene akufuna sitikuwayendetsa mu njira yoyera choncho nchifukwa tikunena kuti tatiyeni ndithu amene munthu walakwira lamulo tatiyeni tipite polisi akalandire ndithu chilango ndi mmene wanira tisatenge malamulo m'manja mwathu yayi endi tikapezeka kuti tatero tatenga malamulo m'manja mwathu amene akuganiziridwa aliyense kunena kuti no wachita nawo ntchito imeneyi amene akapenokanka milandu faneno tikapanda kutero ndeti zinthu zitukanga kuti tikulolera kuti zinthu zizichitika zimene zitatibweretsere mavuto ena atsogolo mufuna kutsindika kunena kuti ngakhale munthu anagwidwa kuti amaba koma anthu amupha amene achita zimenezo amakhalanso kuti nawo alakwira lamulo basi kwambiri alakwira lamulo kwambiri angati munthu uja wafa iwo ajawa akuyenera kuyankha mlandu wamana chifukwa palibe njira yolondola yochitira chinthu choyipa palibe munati mufufuze munthu yoyo inde ndiolakwa koma mukugwiritsa ntchito njira yoyipa kuti mubweretse chilungamo ndeti imeneyoyo chimenecho si chilungamo sichibwera mu njira yoyipa mukafuna kubweretsa chabwino pamalo mufuna muchotse akuba kugwiritsa ntchito njira yabwino kuti muchotse choyipa ngakhale mawu amati chabwino sichituluka mu mdima kutengera lamulo m'manja mwathu akuti ndi zoyipa ndipo mzolakwika ndipo adzatizenga mlandu tikumaliza program yathu ndikukambirana nkhani imene